chonal ná go bhfuil Paul Conroy gimmert san lína lán tosach agus is stoil an Sam Callan ná bharcáil agus Shane Walsh sin tríon lár. Leis Maigh ar nóntaí Jess agus an céad scór ag teachgus dear wúthú agus sin é. Thar an trasná agus scór ionta fáit sin. Agus an áhrú seilbhe is Jacob. Maithar a ríist is go timpeall an stú agus inis Conroy. Níreachtú Conroy seoltas de bheith sé híon sásta lei sin agus na muir. Gearí inis Maigh oscail suas an tosaí agus ríist a Reid. Leanúint Reid. Reid leis an níreachtú seoltas de an citág agus íreachtar dóin sin. Go bhfuil rudaí an isiciúil an seo níl éon cinál fartíos ar bhuió gáil isteach láidir is dóilm. Sin Walsh agus é híon an iad Callan agus an ceann seo buinte ag Walsh a dróna chuil Walsh agus an gúlan an úsáide chun sé seoiste agus ag dearú a ríist thar an trasná agus gúlan bailthóin is ásta brúiste leis í an takeíochta díar maithíonn tú agus sin ar fáil a bhar maciú bheit sé leis an leabhní leis an cos agus agus i ggéirí scór amsú dóhíonna tiontú ar an citág agus Conroy agus sin skillar dóil Conroy na tiontú is dear an citág tagad siad an cúnaí agus ag dear thar an trasná nach go ríisteile. Nis bón de tiontú is dear citág níl sé omlan cobbada has cosú. Tóí agam leis agus Erwin inis leis an íireacht seo fáinne cúlaí. Sin chur is dear agus fáilte is gonna be dhí. Lewis leis a gcónaí. Brian agus a ríiste eile hesaí an lean sin leis an ruthar an tosaí níorí leis níor seo. Ja scór an chéile ag Maigh scór na bhí níor a bhuama. Bólan a ríist ag smuointe fa dúda tífa sídan tú ag Erwin a ríist glísnig teanna go Maigh agus sin thar an trasná na go dearú agus Roinn inis agus neart pláis inis ag Maigh agus ag Reid mas féidir ghlachan sé leis an tosaí a híanaan iad an Kelly. Janta go Maigh agus siúd ag Reid agus ag tiontú is deach. Ceann seo chur de agus thar an trasná ag Conor Reid agus tíire in chéile. Tuach muid thugad Joe an bommate fa dúd an bontáiste sin. Tóíonis agus tífa muid an stú agus seo tá dhé Gavin McStay agus scór. Buaicphointí agus ar dóid fáilte an sin ag Tóí agus scór hagan díire an bontáiste. Tá Frank Erwin. Ine teachtas dear rud Babhta san cluiche seo. Tóí ag smuitiú fa dúda bhil sé aige bhfuil an cruinne aige tá níir seo agus sin cór an scéas claithe sin. Agus mar sin de Gaillimh le 8 pointe agus iad a goiste ag na seomar festis bu rás le hanlis in éhre seo. Sin é chaithú teamid réile gáil an seo an darnal ó caiisle na bhaí an seo buinte rísteile Maigh Leidir Galway Park ó bháid santas a galóir ón tíomhlíní ag reachta leiste agus inis sin íireacht Buaisiúd ar an citág seoltas de Buaicphointí mar sin tíar chun caiithas de mar luí sean ógan sin siimplí galóir ag reachta leiste hen san Spórt agus túsínta. I géirí pásáiles de ónéalán fan na honne deanta fíorháid pointe aige agus é géirí go an tosaí agus mórthanna seaú an airde deis a ríist ón tíomhheile agus an ceann seo churthas de agus thar an trasná sin agus ag dearú Cilíonn Ó Choirín agus é sásta bhain go fáil seileh aige. Churthas de go fáil an fan na honne maciú agus ag tiontú is dear an citág takeíocht agus sin seoltas de ag dearú agus níorí atá agus tíire. Dhearú go raibh sé beidir ag smuitiú fa dúda ríisteach an spásar a tíomhheile den Park agus Walsh inis ní bheith Walsh agus an darna rodíars na cuairtfuí agus churthas de agus cóisiimplí éfachta nuirt an spásan agus sin atá an cheann an spás a cruthú éisin a ligean an muir an stúa. Choirín agus tíníar na crackan agus an úna téisna seo tíomh muid an stúa a ríist ó Choirín agus é slachúir crinn thar an trasná a ríist fa honne Buaicphointí eile agus trícinn de hiireachtaí fan Buaicphointí fáilte aige bhfuil an catú ceann fáilte aige a ríist an seo agus an ceann agus a rad áiriste a ríist agus sin ardithe a ríist eile agus dáin. Léirhuid churthas de drán lína lean tosaí agus tóí a géirí gáil an tosaí in sin agus glunne bhúla mas féidir tiontú is de agus ar seo teachtas de agus anna iireacht an sin agus buntáistí eile tócha agus a ríist eile teach Fríd Liam Silk an buntáistí go fáil Gaillimh finirtí agus é sásta an seo Conroy a thuirteas de cuasaí seoltas de agus an ceann seo culín fáilte sin amscil hon tás a thuirtin sin agus deis beidir fanne cúlaigh Maigh teach Fríd glísnig seaú an airde an sin seoltas de agus glísnig teanna go Maigh an tomúil sin agus an búma sin tuilte go Maigh ag chun duine Gaillimh.